Kardom don marli atum, lasi pini neli ako ethe theni pudam thuji lapu-an si viral aphuthak athe. Athe pi apot ma pulote non abang ke video akimi ako resurface thu online along hedi social media along. Ahiring tangpik khang lo, laso ateng pulo tangte ajo baji 11, baji 12 along pu di ho, itum social media along theklong ateng pulo tangte. Lasi hala room along ketheng kechok lapen sisa pen karbu chot kali, tovar ajo sitame kitur kesak ketheng lang. Lapen ke hala video ka-record atum sitame do ho. Ajo piang bong si. Lalo neli pudamji pu abang ke a-osomar ke chokchedet ta thekpo. Chokchelo a-osomar. Choklo. Chokchedetlo, choklo. Tangte ladak ke kangsai ning atum ke komat atum lo pulote, dak kangsai ning atum do. Kangsai ning atum ke komat atum lo pulote, rong asar do. Rong asar do, mate ilitum langdamlo pulote, Karbi Lo Charli Asong sitame do, lapen so-arlo asong sitame do. To tangte halai pate bokdam ingtungte pulo tangte kepadusi kopilo pulote api apo sitame dolang. Api apo kavedet a-osomar kali. Apotsi lapu ajo pi apor baji 12 ma baji 1 apor kesap aret kitur kesak aret pen le solution kalima pusi neli pudam. Laso ateng pulote lake brutal piklo lapen aron damde pin khangyang lo. Athe latum arta kedo pikpik kalilang lapen ke kethengji apor ta kali, ajo la-an apor ke lake. Lapen ako jongsi chingvai thuji pulote lata rong asar do, rong asar aphan parju asonte, lapen eson pen abang ke amethang chepari dengdedet ra. So-arlo asong do, ma Lo Charli Asong do, latum aphan hodai thu asonte ma. La kali pusitame police sitame do. Alanglitum jongsi akechokche nep longlo lapen evidence dolo pulote police aphan, athe ilitum ke town area. Town area pusi ilitum phone batai si ke call ana choklo, police nanglelo. Sitame non ke police aphan ta call ke, rong asar aphan ta parjuje, api apo aphan ta parjuje, lapen ke dak Lo Charli Asong aphan ta parjuje, lapen so-arlo asong aphan ta parjuje pulote lake amena si chepari dengdetlo. Lake law and order amena si chepari dengdet pule pudam ta choklo. Kepari kalidetlo lake, ison me langdamlo pulote. Lasi non aphi ke labangso video resurface hedi nanglitum langpon chomtha social media along nanglitum sitame theklong tahai po. Asapso hedi. Cholo, cholo. Dambom ho nangpo. Ho aphrang dalo ti. Aphrang dalo la anchot kali mati. Aphrang dalo la dagi. Lasi nanglitum la video sitame asapso theklongpo. Ladak ekdom brutal pik anlo ketheng. Neli ke kechengko ke hala room arlo sari pen ketheng si theklong chot lapen aphi abang ke hala sisa pen theng theklong ansi brutal lo ketheng abang pu alam lo he. Sitame non abang ke ako la room arlo apot kalidetlo. Abahera apot an sitame non abang online social media along viral pik khangyang lo. Abahera tovar along an sitame hadak ketheng kachethur ilitum thekpon longlo kitur kesak lapuson jo. Lasi a-osomar le hadak kedo thubom lang pulote apran ta kedampo. Ison pen langdamlo pulote. Ahoklo tema lake neli choklim pupe latum chokche pik khangyang lo osomar ta. Arta avepin pen alanglitum kecharli nangji apor pen lapuson keklem. Lapen ke viral sitame aphong aphong lo kedamtang sitame ilitum viral theklonglo hala koson ma jong le aphu pu ingchimlot. Do mati hodi halabangso so pen sitame penan ke viral ilitum theklonglo. Hala hai ke to choklo arta ave pulo. Setame ako non hadak pen ako dak Diphu vangsi kopi pine pu alam si non abang ke keklanglo. To choklo la sitame kachinine kabuje karju thekthe apotlo. Apotsi kepari ke kenangsotlo. Lasi osomar aphan pu abang ke kepari ke kenangsotlo. Sitame kepari ke pan kenangsot puvoiphit sitame ilitum ang abang li nangne pu abang, limit abang par nangne pu abang. Non abang langdamlo pulote lake chainong chelong aphan ketheng. Mate itum arta kedo hian kachesap hedi lapu-an angdeng si vangjuilo. Penang an kesap, sisa pen kesap, kaibong pen kesap, lapen ke hadak kangpai ketur kesak ilitum thekpon longlo. Lake a-proof sitame social media along si dolaplo, video clips along si dolaplo. Si lake ahok akangsai kalidetlo don atum. Lasi ilitum kangsai pulote pachingbar nangji. Pi apot de pini ke itum dak partiality dokok ke. Ajat atum non, majok atum aphan non neli pudamji pu abang lalo. Kangsai pulote pachingbar nangji. Ajat asong atum non. So-arlo aphan hai unchot, athe so-arlo atum ke jakong ave. Jakong thurkrup nang ta jakong ave. Lapen akaprek abidi le chiri nang ta alangtum penang penung atum ke thek vangve. Apotsi so-arlo aphan abang ke langrop masi, oh, nangtum henlo pu masi ok dai ma dai dun ret ret pu abang chokchedetji mati di. Kangsai pulo tangte pahuman nangji, lagile kesap sitame pachihuman nangji. Komat ma kechokche, komat ma dai kedo, apinso arloso aphan sitame pachingbar nangji ladak kangsai lapen ke dai areng ke-en sitame. Non abang kalidetlo. Hala osomar pulo, bihek pulo, arta avedet pulo, latum aphan abang langroplo. Kopima keklem klemlo, cheneklo. Tangte apinso aphan gente kolo paklanglo ma, evidence paklang theklo ma apinso aphan. Apinso aphan ta proof paklangnon, halatum aphan ta sapnon, halatum aphan ta latum aphan asonthot, halatum aphan ta ingsainon. Sitame non abang kalidetlo. Neli pudamji pu abang ke amoka si chokcheveklo, lahenlo kachoklemvek abanglo pu alam kali. Sitame majok pen non, majok pen le alam klangnon, majok pen le alam donon. Mane paklang thek nangpo halatum aphan ta. Apinso aphan ta paklang thek nangpo. Lapen kangsai abang pachingbar nangpo. Alanglitum la sorlo aphan hai unchit mali chenek ret abang chokche, lapen ke ilitum most penang anak case along ke, lason a-case along an ke di ilitum thekponlongji. Sorlo atum aphan si abisi adai areng enji, lapen latum aphan si areng ahu pasoji. Nahok adim along non. Nanglitum thekponlong. Kopi pulo pulote sorlo atum aphan kelang ret. Lang, mane a-partiality do. Kethak hedi, sorlo atum aphan abang lo pulote berdun sitsit, berdun haphap, nang henlo kechokche varet pu ya hedi. Lasi sorlo aphan si bisi thengji. Sopinso aphan abang ke halatum aphan papho ai he. Jongsi pinso hiyan jongsi paphophe pulote, arloso atum ke ketia ta paphophelo. Lapen ke alangtum putai he, lapen most case along ke kedamtang case along sitame itum thekponlong, arloso atum aphan si bisi. Jo lasonsi mandet. Lasi lason kali non abang ke ilitum a-lesson charlipon nang, kangsai pulo tangte kechokche ke banghini along sitame dolo. Hala ke kechoklem pulo tangte inutvet kalidetlo ke di. Mane itum iri le chardep sitame arki ke, iri chardep arki ke hinvet ke avedetji. Hini nangji. Lason thakthak si non sitame kechokche ke lahin lahin sitame dopo. Dak itum pudam-etlo pulote dopiklo. Sitame abisi ke pudamdetlo, sitame ilitum la-an pen sitame chinipo. Apotsi tali ek hath se nahi bajta pu alam do. Apotsi kangsai pulote banghini aphan ta pangni phrongsi alangtum aphan arju pame nangji lapen ingsai pame nangji. Non abang kalidetlo. Chohai unchit atum aphan lo pulote ber sitsit lasonsi penang an atum along thekdunlong. Laso akhela abang itum pathu nangne. Chohai unchit aphan ber sit, chohai nedet aphi power do, jakong do, lapen ke kethek kere do, kachechini do-o pu atum aphan lo pulote ilitum papho tai he, arju tai he, thangnat a-question ta arju ai he, ahem ta dam ai he. Lapen arju dam tai he. Sitame ilitum langdamlo kedukdet abangpi. Mate itum arta avedet. Mate so-arlo aphanlo pulo tangte ilitum thekponlongji, alanglitum aphan ma ber sitsit ber reret, la ahem ta tet sitsit ta thekji. Jo lapuson, lasi ilitum lapuson abang ke nangne, itum kangsai pute pachingbar nang, ahok kangsai nang, keduk pu ma le langret, jakong ave pu ma le ber rup lapu abang kalidet nangji, jakong keduk kave aphan sitame kechokche ke latum chingbarlo pusi, pahuman nangpo. Nang duk muchot po, chepabidun puchot non, nang plang muchot po, nang aphan abang ke da, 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 nang palom le, nang palompo pu abang ke ilitum chokche. Athe monit itum kadokave sitame, itum keduk keplang pu sitame ilitum aning kamatha, lapen itum a-feelings ke sinat. Apotsi ilitum akangsai abang ke, lahin lahin ta pachingbar nang. Ilitum lapu jongsi partiality bilo pulote kevangjilang ta lapusi dobompo. Lapen non abang brutal pik anlo, ketheng kechok abang ke, itum ladak pensi chinidun melo video along pen masi, ke athe video ke along keklang kle sitame dopik lang. Non ke la video along keklang anchot an sitame ilitum ok seremrem. Video along keklang kle apot an sitame haladak do hilang. Lalo, lasi labang lapuson abang te lake ahok kangsai kali, don atum. Ahok lo pare nangji tema, kepare sitame isi a-limit do. Lapen ke la non ason akangsai abang ke lake kangsai kali don atum, lake akaprek ahin si dam ronglo. Lasi kangsai pulote mo pen ta pulo, rong asar do, api apo do, song do, so-arlo song ma kenangji, lo charli asong ma nangji, police ta do, sitame ilitum la kadokave aphan panungkuk si amena atum asi handle det, manhandling pu pu hedi, amena atum asi chepathek chepare ma handle det, jo lason alam si vangjuilo lake. Non abang ke lake apot-et pulo tangte lake bahari alam lo, lapen ke ingdang pikji, sitame non alangtum kopuson dong, chingvai chingsai ne labang chini-un-edetlo, lasi la-ansi neli neli ahin pen opinion alam lo lake, opinion la-ansi pidun chotlo. Nanglitum ahin pen sitame opinion nangpitha don atum. Ahok lo tema, kechokche kepupu ta dolo. Sitame ilitum hala kangsai abang ke ahok akangsai nang don atum. Lahenlo, kardom.